hubanta haganupan kuria ni Tuhanta na adong i Resort Bogor on. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Nasiam bapa, inang, na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, sadari on ibadahta ai ma mangguntahon tata ibadah kemitraan na ikirim hun pusat. Halani ai, paima ipungkah hita parmingguanta ibagas sadari on, saat teduh ma lobei hita. Amen. Riap ma hita jongjong, ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Marolob-olob ma nasiam halak parpintor ibagas Jahowa, patut do mamuji-muji paruhur na bujur. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jahowa, na dob pamonangkon hanami humbani kuasa ni sibolis pakon hamatean. Marolob-olob do hanami mamuji goran-Mu na pansing in. Banggal tumang do pambahenan-Mu, mambahen dihut hanami parsimada bani hamonangan-Mu, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Tonduy-Mu na pansing in ma na marmaloi hanami, ase lambin ididah hanami haluahon na humba-Mu, janah totap hanami marhaporsayaon hu Bamu. Hu Bamu ma isombahkon hanami olob-olob ampa puji-pujiannami panorang on. Sonai homa sadokah goluhnami. Puhoi Ham ma uhurnami, ase tongtong ihagoluhkon hanami holong na pinaondos-Mu in, marhitei goluh na marparsaoran pakon hasomannami jolma. Urupi Ham ma hanami, ase parsimada, janah ibere hanami dirinami bani horja kemitraan, na gabe dalan-Mu mamasu-masu hanami kuria-Mu. Bani ibadah pakon pangidangionnami sadari on, goran-Mu ma na marsangap, ibagas Jesus Kristus Tuhannami, ipadas hanami tonggonami. Amen. Hundul ma huria. Puji hita Tuhanta marhiteihon ni Haleluya nomor 302, ayat 1 das hubani ayat 3. Puji hita Naibatanta, puji hita Anak-Ni, puji hita Tonduy-Ni, sitolu sada do in. Haleluya, haleluya, sitolu sada do in. Puji hita Raja Surga, Tuhan ni manusia. Puji hita Raja Gereja, bani ganup dunia. Isombahkon na porsaya hu Bamu, baik arian pakon borngin, idodingkon hu Bamu. Haleluya, haleluya, idodingkon hu Bamu. Riap ma hita jongjong ibagas toruh ni uhur pakon gok panolsolion, roh ma hita hubani Tuhan parholong in. Martonggo ma hita mansopotkon dousanta. Ham Tuhan Naibata Bapa nami paridop ni uhur hubani jolma pardousa, domma iberehon Ham Anakmu Jesus Kristus gabe jolma, anjaha manaron hahirion ampa hadoyukon, pala matei tarsilang, laho mangkopkop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas, laho mangapiti hanami. Marhiteihon ni ai, patut do namin hanami mamakei idop ni uhurmu in, laho pataridahkon holongmu bani goluhnami i dunia on. Ham Naibata parholong atei, ungkap Ham ma hauhurannami, ase boi ididah hanami aha sihorjahonon hanami i tongah-tongah ni huriamu. Ham Naibata parholong atei, buka Ham ma mata ni pingkirannami, ase boi hanami gabe juak-juak na marguna i tongah-tongah ni kuriamu. Ham Naibata parholong atei, buka Ham ma tangannami, ase margogoh hanami laho mangidangi kuriamu. Tarpuji ma Ham, Naibata sisada-sada in, na pansing anjaha Naibata na manggoluh. Holong ma Ham Tuhan, tangihon Ham ma tonggonami on, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Anjaha mangkopkop haganup do Ia matei, ase ulang manggoluh bani dirini bei na manggoluh in, tapi ase manggoluh sidea Bani, na dob matei anjaha mulak manggoluh mangkopkop sidea ibagas holong ni Naibata. Domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul ma huria. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 497, ayat 1 das hubani ayat 2. Holong ni Jesus manggomgom ganup kuria, na patotapkon hasadaonta in. Damei ni in ma manrahut paruhuranta, idop uhur ni batar-batarta in. Damei ni in ma manrahut paruhuranta, idop uhur ni batar-batarta in. bai Tuhan in, marpangarapan tongtong bai horja ni Tuhan, hataridahan ni hasintongan in, marpangarapan tongtong bai horja ni Tuhan, hataridahan ni hasintongan in. Refleksi kemitraan. Apostel Paulus mangojur hita kuria in, ase pardiateihon hita ma sama hita, ase marsiojuran hita mandalankon holong ampa horja na madear. Halani ai, dalankon hita ma horja kemitraan i tongah-tongah ni kurianta. Kemitraan na idalankon hita, ai ma kemitraan ibagas malas ni uhur, kreatif ampa semarak, na sa tarbahen hita. Bani na bermitra, idalankon hita do parentah ni Tuhanta, laho marsihaholongan. Holong ai maningon do taridah marhitei pambahenan. Pakei hita ma lima panca indra na adong banta, laho mandalankon kemitraan. Uhur na marpangahapan, pakei hita ma uhurta, laho mangahapkon ampa mangkamalaskon hubungan na bermitra. Ai ma uhur na mangahapkon holong ni Tuhan, janah uhur na marhasirsiron, mambagihon holong ai hubani halak na legan. Panonggor na mangidah, mangidah ijon ai ma mangkawahkon aha na ihaporluhon hasoman, mangidah sonaha porlu ni parhasomanon, janah mangidah sonaha dalan lambin padearhon hubungan marhiteihon ni bagei horja na madear. Pinggol na manangar, ningon boi do hita manangar aha na ihaporluhon hasoman, sonaha pergumulan ampa pengalaman ni hasoman. Pamangan laho marsahap, padaskon hita ma ibagas uhur, anjaha barbagi pasal pengalaman ni goluh, situasi na idompakkon hasoman, pakon aksi na sihol sibahenon. Anggo lang ipadas atap isahapkon, berarti seolah-olah do madear haganup, anjaha lang be adong laba ni marhasoman. Panganggoh laho manganggoh, adong kepekaan na boi mangarusi aha na ihaporluhon hasoman, ampa aha na lang iharosuhkon pe, ase boi jumpah parsaoran na jenges i antara na bermitra. Halani ai, marsiurupan ma hita sama hita, tarlobih bani na mandompakkon COVID-19 on, marsidukungan ase rap hita manjalo haluahon ampa pasu-pasu na humbani Tuhan in. Amen. Pasirsir hita dodingta humbani Haleluya nomor 501, ayat 1 das hubani ayat 2. Sada ma ganup na tardilo rup manjalo Tuhan in, mandoding rumbuk marmega pe rup mamuji goran in, mandoding rumbuk marmega pe rup mamuji goran in. Tuhan in, sai uyun homa malangkah riap ibagas Tuhan in. Riap ma hita jongjong, saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsada na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria. Tonah ni Pimpinan Pusat GKPS bani Minggu Kemitraan GKPS tahun 2020. Gereja Kristen Protestan Simalungun, Pematang Siantar, 3 Mei 2020, nomor 210/3/PP/2020. Na hinahormat haganup kuria GKPS bani ianan ni bei. Salam kemitraan ibagas holong ni Tuhan Jesus Kristus. Bani minggu sadari on, i tongah-tongah ni kuriata GKPS, riap pakon hasomanta sahaporsayaon, khususni na dong i Jerman, idalankon hita do minggu khusus, na igoran Minggu Kemitraan. Arap do uhur, paboa ibagas malas ni uhur do hita sadari on, markebaktian minggu age pe i rumah-rumah do iadongkon hita. Irik mardingat, bahasa na sada do tongon hita selaku angkula ni Kristus i tongah-tongah ni dunia on, na dob ipasada ibagas holongni na tarsulur in. Domu hujon, sihol padason nami do piga-piga panotap hu tongah-tongahta. Na parlobei, parjongjong ni GKPS, ai ma salah sada hataridahan ni horja kemitraan ibagas Tuhan. Sirsir do Pandita August Theis selaku halak Jerman, iutus RMG roh hu Simalungun, janah marsaor pakon halak Simalungun, laho mangambilankon Ambilan Na Madear, janah mangojur hita, ase gabe mitra laho mandalankon horja pandiloon ni Tuhan, marhasadaon, marsaksi pakon mangidangi. Na paduahon, kemitraan torus do mardalan janah terbina das hubani panorang on. Ibagas bage-bage ni horja, songon pertukaran pelayanan, marsitohuan, pangurupion diakonia, beasiswa, pakon marbagi pengalaman na pagoluhkon selaku kuria ni Tuhan. Salah sada hataridahan na tangkas bani horja kemitraan on, ai ma marhitei na pajongjongkon sada fonds na igoran Dana August Theis atau DAT GKPS bani tahun 2003, panorang jubileum 100 tahun Ambilan Na Madear, laho mangurupi biaya pendidikan ni niombah ni kuriata na berprestasi, tapi hurang mampu secara ekonomi. Sumber dana ni fonds on, ai ma humbani galanganta pakon galangan ni hasoman sahaporsayaonta i Jerman. Na patoluhon, kemitraan ai ma homa sada hataridahan ni pambalosionta bani sihol ni uhur ni Tuhan Jesus, na pinadasni bani tonggoni hubani Naibata Bapa, ase sada haganup na porsaya in, songon Ia na sada pakon Bapa in. Johannes 17 ayat 11. Halani ai, lambin pataridahkon hita ma kemitraanta, sonai kebersamaanta mandompakkon pandemi COVID-19, marhitei na marsiurupan pakon hasoman sahaporsayaon, sonai pakon ganupan hasoman jolma, tarlobih na mamorluhon pangurupion hinorhon ni na masa na idompakkon hita nuan on. Totap ma patupa hita komunikasi na dear, marsitonggoan janah saling berbagi pakon haganup hasoman jolma, ase lambin talar bohi ni Kristus i tongah-tongahta. Lukas 24 ayat 13 das hubani 37. Salam pakon tonggo, Pimpinan Pusat GKPS, Pendeta Martin Rumanja Purba, Ephorus, ditandatangani, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal, ditandatangani. Terima kasih. Paima mandoding hita, tangar hita ma lobei persembahan pujian humbani sipartugas sadari on. Paima itangar hita hata Naibata, sambut hita marhiteihon ni doding Haleluya nomor 402, ayat 1 das hubani ayat 2. pansing-pansingni in, bai paratas hamuliaonni in. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Pasangap ma goranni, halani pambahenanni in, ampakon hagogohonni in. Haleluya, haleluya, pasangap Naibata. Pahata ma tarompet gear bape, irandu pakon gondang husapi pe, irik homa sarune gesor dampe, sonai ampakon ogung marolol be. Puji ma, rumbuk ma baen parhata ni parugas i. Sombah ma marhiteihon ni doding na lurlur iji. Puji ma Naibatanta, sipargogoh na tarsulur in, parsimada harajaon in. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Pasangap ma goranni, ale ganup na marhosah in, ningon rup ma mamuji ijin. Haleluya, haleluya, pasangap Naibata. Pahata ma tarompet gear bape, irandu pakon gondang husapi pe, irik homa sarune gesor dampe, sonai ampakon ogung marolol be. Puji ma, rumbuk ma baen parhata ni parugas i. Sombah ma marhiteihon ni inggo na lurlur iji. Martonggo ma hita. Tarima kasih sombahkon hanami hu Bamu Ham Tuhan Naibata, ipasu-pasu iramoti Ham do hanami tongtong Tuhan, marhiteihon ni hata-Mu na ijalo hanami bani ombas on. Kiranya kami semua untuk bersorak-sorai, bersukacita, untuk memuliakan nama-Mu yang kudus. Sebab Engkau baik, Tuhan, di dalam kehidupan kami. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Salom jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, horas. Selamat Minggu Kemitraan hubanta haganupan. Selamat Minggu Jubilate. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, firman Tuhan na dob ondos hubanta bani panorang on, ai ma humbani 1 Kronika, bindu 16, mamungkah humbani ayat 31, iujungi bani ayat 36. Sonon ma hata ni Jahowa. Marmalas ni uhur ma langit anjaha marolop-olop tanoh on, patugah ma i tongah-tongah ni halak sipajuh begu-begu, Jahowa do raja. Marhasak ma laut pakon ganup isini, Marolop-olop ma ladang pakon ganup na ibagas ai. Jadi marolop-olop ma hayu na i harangan i lobei ni Jahowa, ai roh do Ia manguhum tanoh on. Puji nasiam ma Jahowa, ai layak do Ia, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Anjaha hatahon ma, urupi hanami, Ham Naibata siurupi hanami, patumpu anjaha paluah ma hanami humbani bangsa sipajuh begu-begu. Ase ipuji hanami goranMu na mapansing in, anjaha marmegah-megah hanami ibagas pamujiannami Bamu. Pinuji ma Jahowa Naibata ni Israel, humbani sadokah ni dokahni ronsi sadokah ni dokahni. Anjaha ganup ma bangsa mangkatahon, Amen, puji-pujian ma bani Jahowa. Ai ma dasni, selamat hari Minggu hubanta haganupan. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan Naibata ibagas Kristus Jesus, firman Tuhan menyapa kita pada Minggu, 3 Mei 2020, yang mana kita memperingati Minggu Kemitraan, dan juga kepada kita jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, sungguh indah firman Tuhan yang kita dengarkan. Kita diajak untuk bersorak-sorai, marjubilate, kita diajak untuk bersyukur di tengah-tengah kehidupan kita. Jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, dalam nats khotbah kita ini mengajak kita, yang pertama, yang melatarbelakangi ajakan untuk bersyukur, ajakan untuk bermazmur, ajakan untuk melakukan puji-pujian, itu pertama dari Raja Daud. Kenapa? Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, karena Daud berhasil memindahkan tabut perjanjian ke Jerusalem. Satu hal yang luar biasa di dalam kehidupan mereka, ketika tabut perjanjian itu dipindahkan ke Jerusalem, yang mana tabut perjanjian itu juga merupakan lambang kehadiran Allah, lambang kehadiran Tuhan, lambang kehadiran ni Naibata Jahowa i tongah-tongah ni pargoluhan ni sidea. Dengan beradanya tabut perjanjian itu di Jerusalem, ini menjadi suatu ucapan syukur Daud. Bahkan tidak hanya Daud, orang-orang sekeliling bangsa Israel, baik juga orang-orang yang beriman, orang-orang yang percaya pada saat itu ketika tabut perjanjian berada di Jerusalem, satu ungkapan di dalam kehidupan mereka, sukacita yang luar biasa. Dan ini juga menjadi ungkapan sukacita. Meskipun pada saat ini yang menjadi tabut perjanjian pada kita itu apa, Bapa Inang? Yaitu tabut perjanjian di dalam kehidupan kita, yaitu diberikannya Tuhan Yesus Kristus di dalam kehidupan kita. Ini yang menjadi ucapan syukur kita, olop-olopta, sorak-soraita hubani Naibata, karena Tuhan Yesus telah diberikan di tengah-tengah kehidupan kita. Tuhan Yesus telah hadir di tengah-tengah hati kita. Tuhan Yesus telah hadir di rumah kita masing-masing. Hita ganupan, Bapa Inang na hinarga ni Tuhan Naibata ibagas Kristus Jesus, bersorak-sorai, bersyukur, ipangindo do homa hu tongah-tongahta ai ma adanya kesadaran, adanya niat di dalam segala hal untuk mencari kebaikan Tuhan. Adanya kesadaran untuk mencari jawaban yang terjadi di tengah-tengah situasi yang kita alami sesuai dengan rencana Tuhan, bukan sesuai dengan rencana manusia, bukan sesuai dengan rencana kita. Kita melihat ke pasal 13, jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, Sebelum Daud melakukan ucapan syukur, sebelum Daud melakukan puji-pujian hubani Tuhan Naibata, ada kesalahan yang terjadi di tengah-tengah kehidupan, secara khusus ketika mereka mau memindahkan tabut perjanjian, yaitu tertulis di dalam pasal 13, yang mana mereka memindahkan tabut perjanjian tidak sesuai dengan instruksi Allah, tidak sesuai dengan rencana Allah, sehingga ada seseorang yang meninggal di tengah-tengah kehidupan mereka, yaitu Uza. Tetapi setelahnya, jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, Daud merenungkan, Daud berpikir kembali, dan dia bertindak meminta pertolongan, meminta petunjuk, dan meminta instruksi dari Allah, sehingga tabut perjanjian berhasil mereka pindahkan. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan Naibata i tongah-tongah ni haganupan pargoluhanta, bapa, inang, mungkin hita berpikir untuk mencari jawaban atas apa yang ada, atas apa yang terjadi di tengah-tengah kehidupan kita. Mungkin hita berpikir, aha do rencana ni Naibata? Bagaimana saya mampu bersorak-sorai di tengah situasi yang saya alami? Bagaimana saya bersorak-sorai di tengah persoalan yang saya alami? Tidak hanya persoalan virus corona, banyak persoalan yang muncul i tongah-tongahta. Persoalan niombah, persoalan sikolah, persoalan kuliah, persoalan inang, persoalan pekerjaan. Haganupan terjadi i tongah-tongah. Semua itu kita pikirkan. Tetapi marhiteihon ni ambilanta on kita diajak untuk mencari instruksi Tuhan, mencari cara Tuhan, sehingga ketika hita sabar, ketika hita ibani haganupan aha na isobutkon ni ambilanta on, songon Daud nongkan ketika dia meminta untuk memindahkan tabut perjanjian, dia mencari keinginannya sendiri. Ada yang meninggal, yaitu Uza. Tetapi setelah dia meminta instruksi dari Allah, tabut perjanjian berhasil mereka pindahkan ke Jerusalem. Bapa inang hita ganupan, jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, firman Tuhan yang disampaikan kepada kita mengajak kita juga untuk memuji Naibata. Dan ini juga banyak kita jumpai Mazmur Daud, yaitu di dalam kehidupan kita, dan banyak juga kita nyanyikan, "Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Ia baik." Sebab Ia baik. Yang menjadi pertanyaan bagi kita, jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, bagaimanakah kita mampu bersyukur? Mungkin orang bisa mampu bersyukur karena dapat pekerjaan. Orang mampu bersyukur karena sukses. Orang mampu bersyukur karena bersukacita. Orang mampu bersyukur karena mengalami sesuatu sesuai dengan rencananya, sesuai dengan planningnya. Tetapi pada saat ini, Bapa inang, haganupan na irencanahon hita ai daoh hun tongah-tongahta. Ada yang berencana pulang kampung, mudik. Ada yang berencana bersama-sama dengan keluarga kumpul. Ada yang berencana riap pakon hasoman sapekerjaon merayakan hari ulang tahun. Ada yang berencana bersama-sama dengan semua keluarga merayahon pesta perkawinan atau pesta apapun itu ketika kita i tongah-tongah ni goluhta on. Tapi halani na masa on, haganupan ai harus kita tinggalkan dulu. Nah, apakah marhiteihon ni na masa ai, Bapa inang, lang boi hita bersyukur i tongah-tongah ni goluhta on? Sebagai orang yang percaya, isobutkon bani ambilanta on, rasa syukur itu menjadi identitas. anak-anak Allah. Suang sonai do homa ni hita. Rasa syukur ai menjadi identitasta pribadi lepas pribadi. Sehingga kita ambil nilai positifni. Banyak orang yang bersyukur. Kita ambil contoh ai, banyak anak-anak dengan situasi saat ini bersyukur dari sudut positifni, Bapa Inang. Banyak anak-anak mengatakan, marhiteihon ni na masa on saya bersyukur. Kenapa? Saya bisa ngobrol lama pakon orang tua saya. Saya bisa lama bermain dengan bapak atau mama saya. Banyak juga para inang bersyukur marhiteihon ni na masa on. Halani aha? Halani na masa on saya bersyukur, bapa kami, paramangonku, lang dokah-dokah mulak hu rumah be, bahkan lang kaluar rumah be. Banyak juga para inang bersyukur, halani na masa on komunikasi kami dengan suami saya semakin intens. Yang dulunya ini sudah mulai renggang, tetapi karena ada anjuran untuk di rumah, komunikasi kami bangun lagi agar lebih semakin dekat lagi. On ma humbani positifni, bahkan bahat dope, Bapa Inang, hita ganup na hinarga ni Tuhanta, nilai-nilai positifni anggo ibuat hita i tongah-tongah ni na masa bani haganupan pargoluhanta, bahkan age ibani ibadahta. Masa isebutkon ibani haganupan pargoluhan, age ibuat hanami ai. Ketika ibagas para imam-imam, ketika ibagas para aima orang-orang Israel, bahkan Daud itu sendiri, aima anggo isobut hita, ilanjutkon hanami, ibasahon hanami bani ayat 43. Dob ai mulak ma ganup halak na mabuei ai hu rumahni bei, anjaha si Daud pe mulak ma, laho mamasu-masu parrumahni. Dalam bahasa Indonesia, sesudah itu pergilah seluruh bangsa itu masing-masing ke rumahnya. Dan Daud pulang untuk memberi salam kepada seisi rumahnya. Jadi sada malas ni uhur banta, Bapa Inang, hita ganup na hinarga ni Tuhanta. Anggo ibani bangsa Israel ketika mereka berkumpul bersama-sama di sinagoge, adong do ijai bani aktivitas ni sidea, ada yang menyelenggarakan ibadah pagi, itu diaturkan, ada yang menyelenggarakan ibadah petang, ada yang menyelenggarakan ibadah siang, itu ada juga yang menyelenggarakan ibadah awal bulan. Setelah itu selesai, mereka kembali ke rumah mereka masing-masing untuk berkumpul bersama, bersama keluarga. Nah, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus, ulang ma namin halani virus corona on mangojur hita ase markumpul pakon keluarga tene, Bapa Inang. Tetapi maningon adong sada kesadaran i tongah-tongahta, apapun yang terjadi, saya harus mampu untuk memberikan salam kepada keluarga saya. Saya mampu untuk mengajari saya i tongah-tongah ni keluarga saya. Dan marhiteihon ni na masa on homani ituntut do tugas dan tanggung jawab. Artini mereka kembali ke rumah mereka, ini adalah untuk memberikan tanggung jawab ibani haganup pargoluhan ni sidea. Dan ini juga menjadi tanggung jawab kita. Bagaimana Bapa memenuhi tanggung jawabnya sebagai guru? Naha do tongon, mampu do hita Bapa mangajari niombahta sada tambah sada? Anggo lang ijawab niombahta, mintor naha do ibuat ham, mintor emosi do ham? Naha tongon inang on untuk memenuhi tanggung jawabni, bertindak dan bertanggung jawab tidak sebagai ibu, tetapi sebagai guru i tongah-tongah ni keluarga untuk mengajari anak-anak, untuk mangajari niombahta bei. Sehingga lang adong istilah ibani haganup pargoluhanta, bapa inang, hita ganup na hinarga ni Tuhanta, mase i rumah beribadah, mase lang martumpu i gereja beribadah. Ini saatnya Naibata hadir i tongah-tongah ni rumahta bei. Dan ini saatnya ituntut homani responta, ituntut homani kesediaanta, apakah Tuhan i tongah-tongah ni keluarga ni ham ijalo ham do? Atau memang ibaen ham do virus corona on gabe alasanmu? Tontu lang tene. Hita ganup na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus, bersyukur homani isobutkon i tongah-tongah ni goluhta adalah menjadi suatu karakter bagi orang yang percaya, karena karakter ini membawa sesuatu yang luar biasa. Kenapa orang mampu mengatakan sukacita? Yang pertama, tentu dia pernah mengalami sukacita. Tidak mungkin orang mengatakan, "Bahagialah engkau," tetapi pada dasarnya dia tidak bahagia. Artinya, on ma nongkan ai ialami oleh bangsa Israel dan Daud itu sendiri. Dia mau mengajak semua bangsa dan juga kita pada saat ini untuk bersyukur i tongah-tongah ni haganupan pargoluhanta. Hassi pe na sulit, na parngit, borat borit ronsi borot na ialami hita, tetapi tidak ada alasan untuk kita memuji Tuhan Naibata. Sebab pujian hubani Tuhan Naibata, olop-olopta hubani Tuhan Naibata, bukanlah pujian yang musiman. Ihatahon bani ambilanta on, rasa syukur hubani Naibata itu kita lakukan setiap saat, berarti tidak ada musiman. Ketika itu kita lakukan setiap saat, ijai ma nongkan ai, bapa inang, kita dituntut untuk mengembangkan diri. Kita dituntut untuk mengembangkan diri ibani haganupan rencana-rencana Allah di tengah-tengah kehidupan kita saat ini. Buei do na tangar i tongah-tongah ni pargoluhanta, inang semakin pandai memasak. Kan ai do. Bapa semakin pandai nyuci piring. Bapa semakin rajin untuk membersihkan pekarangan rumah yang sebelumnya ketika jam 5 teng berangkat kerja, anak-anak sudah tidur, baru bapak pulang ataupun ibu sudah pulang. Tetapi marhiteihon ni on ada hubungan intens yang luar biasa antara bapa, inang pakon niombah. On ma na ibuat hita nongkan ai, sehingga naha do tongon i tongah-tongah ni keluarga untuk membangun ai, membangun ucapan syukur ai, membangun pujian ai hubani Tuhan Naibata. Anggo itorih hita haganupan na hinarga ni Tuhan Naibata, na pertama nongkan, bangsa Israel, Daud bersukacita karena tabut perjanjian yang bisa hilang, yang bisa dicuri orang. Tetapi mereka ketika itu sampai di Jerusalem, mereka sangat melakukan sukacita. Bagaimana dengan Tuhan Yesus na domma ondos hu tongah-tongahta? Tentu Tuhan Yesus tidak bisa hilang ibanta. Itu selalu melekat i tongah-tongah ni pargoluhanta ketika kita mau riap pakon Ia. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, ambilanta on homa patangkaskon hubanta, ibagas na marjubilate, ibagas na marolop-olop hita, ibagas na minggu kemitraan i tongah-tongah ni pargoluhanta, bapa inang, sada hal na luar biasa ibanta, dasar untuk bersukacita, marolop-olop. Ihatahon bani ambilan on ai ma karena Allah itu baik. Karena Allah itu menepati janji-Nya. Karena Allah itu selalu sari hu tongah-tongah ni bangsa na pinilih-Ni. Karena Allah itu ai ma tetap setia hubani hita. Meskipun jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, bani panorang on kita ibaratkan bapa inang berperang. Kita diibaratkan juga mengembara. Na lang ibotoh hita ise musuhta, na lang ibotoh hita nongkan ai handigan rohni, na lang ibotoh hita nongkan ai ai ma naha terjadi i tongah-tongahta. Homani musuhta on tidak mencuri hartata. Peperangan ini harus kita lawan. Bagaimana kita tetap bertahan i tongah-tongah ni pargoluhanta on, i tongah-tongah ni peperangan ini, i tengah-tengah pengembaraan ini? Sebagai orang yang percaya, kita dituntut jangan lelah. Ulang hita putus asa, tetapi kita tetap setia, tetapi kita totap nongkan ai marmalas ni uhur. Na berikut homani hita ganup na hinarga ni Tuhan ibagas Kristus Jesus. Kekhawatiran marhiteihon ni na masa on, bapa inang, tontu adong do ibanta. Kuatir itu adalah hal yang wajar. Kuatir itu, rasa takut itu adalah manusiawi. Tapi anggo lang adong be kuatir, lang adong be takut nini, ai porlu ma dipertanyahon ai. Jadi anggo ibasa hita nongkan ai, ai ma anggo ibani penerjun payung, anggo adong penerjun payung, anggo lang takut be ibana, penerjun payung itu harus dipensiunkan. Halani aha? Orang yang tidak memiliki rasa takut itu berbahaya. Orang yang tidak memiliki rasa takut, somal do isebutkon hita adalah orang yang nekat. Jadi marhiteihon ni ai, i tongah-tongah ni paganup pargoluhanta, kekhawatiran, ketakutan na mambahen hita ra do nongkan kekhawatiran halani aha, kekhawatiran penderitaan na terjadi ibanta, baik dari lingkungan, baik dari masyarakat, baik dari alam. Dan juga bani panorang on, ai ma humbani virus corona. Tetapi sada hal na luar biasa marhiteihon ni ambilanta on, ibagas haganupan olop-olopta ai, iojur do hita, ase ulang hita putus asa, ase ulang hita bersungut-sungut, tetapi kita mampu berdiri teguh. Berdiri teguh ibagas haganupan janji ni Naibata nongkan. Sebab Tuhan setia. Iojur do hita untuk tetap manjolom haporsayaonta i. Iojur do hita untuk tetap mangahapkon idop pakon holong ni Naibata i tongah-tongah ni goluhta, na laho manlewati haganup pargoluhanta. Ase totap ma hita menyadari, bapa inang na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus, bahwa Tuhan melihat, bahasa Naibata mangidah do situasi na masa na idompakkon hita. Bahwa Tuhan melihat persoalan yang kita alami. Dan meskipun kita pada saat ini mengalami keluh kesah, kita mengalami keresahan, kita mengalami kebimbangan, tetapi yakin janah porsaya ma hita, bahasa Tuhan Naibata mengerti do segala persoalan na ihadapi hita. Dan bahasa Tuhan Naibata bersama-sama berjalan pakon hita, na laho manlewati haganupan na masa on. On ma nongkan ai na gabe malas ni uhurta, on ma nongkan ai na gabe olop-olopta, sehingga isobut bani ayat 36, "Amen. Puji-pujian ma bani Jahowa." Ada ungkapan yang luar biasa yang diberikan orang-orang yang percaya untuk mengamenkan, untuk mangeakkon, dan untuk mangkaporsayai bahasa luar biasa karya Tuhan Naibata i tongah-tongah ni haganupan, halani Tuhan Naibata penuh dengan kebaikan, penuh dengan i tongah-tongah ni goluhta on, ai ma kepedulian, sari bani haganup hita. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih tongon Tuhan isombahkon hanami hu Bamu bani hata-Mu na dob ondos hubannami. Iajari Ham do hanami ase totap bersyukur, iajari Ham do hanami ase totap marolob-olob. Marhiteihon in na ihorjahon hanami tongon goluhnami sesuai dengan instruksi-Mu, sesuai dengan rencana-Mu, sehingga kami mendapat, ya Tuhan, yang terbaik i tongah-tongah ni goluhnami. Tarima kasih bani hata-Mu. Tongtong ma berekon Ham Tonduy-Mu na pansing in, ase in mangajari, mambobai, manogu-nogu hanami hubani dalan na hinarosuhkon ni uhur-Mu, ase pe buei tongon Tuhan goncangan-goncangan, hambatan, tantangan na idompakkon hanami, tapi lang ai na gabe sipanlanglangi na laho hu tongah-tongahnami, mamuji pakon pasangapkon goran-Mu bani keluarganami bei, i rumahnami bei. Tarima kasih tongon Tuhan. Haganup ma pujiannami pitah hu Bamu sadokah ni dokahni, ibagas Kristus Jesus. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Parsimadaan. Huboan hu Bamu daging patonduy in, na gabe galangan parsombahan Bamu, ai lang tarbahen ahu na patut hu Bamu, ai pitah on Tuhan, na targalangkon ahu, hupindo hu Bamu, sai holong atei-Mu, sai jalo Ham Tuhan, galanganku on, sai pake Ham ma ahu gabe parugas-Mu sadokah goluhkon. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear, layak, janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur roh do hanami, mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasu-Mu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goran-Mu, janah ase lambin marhataridahan harajaon-Mu i dunia on. Ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogohnin. Tonduy daging uhur ampa gogohnin, ulang bana samor, sai Bamu ma in, ningon gok Bamu ma au hinopkop-Mu, ase saut martuah au jabolon-Mu. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu. Sai roh ma harajaon-Mu. Sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan na ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon, sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma nasiam, janah sonon do hata ni Jahowa Zebaot. Dalankon ma uhum na sintong, patuduhkon ma na dear layak ampa idop ni uhur bani haganup hasoman. Jalo Ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen.